Nawr mae heddiw yn ddiwrnod pwysig iawn. Mae'n ddiwrnod lle da ni'n gweld Darren mewn munud yn sefyll o'ch blaen chi a dweud o'ch blaen chi gyd fod Duw wedi ei alw fe a bod e wedi ymateb. Ac un o'r hanesion o'r Beibl sydd wedi creu argraff ar Darren dros y flwyddyn dwytha ydy Dameg yr Heuwr. Felly, cyn i Darren ddod fyny rhannu, dwi jyst am rhannu rhai geiriau am y ddameg yma. Felly, da ni'n mynd i ddarllen yr hanes o Efengyl Mathew, pennod 13. Felly, dyma beth ydy stori'r ffermwr yn hau. Pan mae rhywun yn clywed y neges am y deyrnas a ddim yn deall, mae'r un drwg yn dod ac yn cipio beth gafodd ei hau yn y galon. Dyna'r had ddisgynodd ar y llwybr. Yr had sy'n syrthio'r dir creigiog ydy'r sawl sy'n derbyn y neges yn frwd i ddechrau, ond ydy'r neges ddim yn gafael yn y person go iawn, ac felly dydy e ddim yn para'n hir iawn. Pa mae'r gyfwng yn codi neu wrthwynebiad am ei fod wedi credu, mae'n troi cefn yn ddigon sydyn. Wedyn, yr had syrthiodd i ganol draen ydy'r sawl sy'n clywed y neges, ond mae'n rhy brysur yn poeni am hyn a'r llall ac yn ceisio gwneud arian. Felly mae'r neges yn cael ei thagu, a does dim ffrwyth i'w weld yn ei fywyd. Ond, yr had sy'n syrthio'r dir da ydy'r sawl sy'n clywed y neges ac yn ei deall. Mae'r effaith fel cnwd anferth, 100 gwaith, neu 60 gwaith, neu 30 gwaith mwy na gafodd ei hau. So, stori yw hon gan Iesu Grist. Mae Iesu mewn sawl lle yn yr Efengylau yn dewis cyflwyno pethau pwysig amdano fe'i hun ac ynglyn â'r alwad i'w ddilyn fel rhan o ddamhegion, fel rhan o storis fel hyn. Ac yn y stori yma, mae gyda ni rhai, be fydde gwyddonwyr yn galw'n variables. So mae gyda ni hadyn sydd union rhywun peth yn y 4 senario, ond mae'r variable yn newid. Hynny yw, mae'r hadyn, gair Duw, y neges ynglyn â Iesu Grist, rhywun peth trwy'r amser. Ond beth sydd yn gallu newid ydy pa fath o dir, pa fath o dderbyniad mae e yn ei gael, pa fath o brydd mae'r hedyn yn syrthio arno fe. A dyna mewn ffordd ydy beth dwi eisiau ni feddwl amdano bore yma, wrth bod ni'n clywed stori Darren ac wrth bod ni'n gweld ei fedydd mewn chydig bach, yw i ni werthfawrogi, nid yn unig beth ydy'r neges gan am Iesu, ond gwerthfawrogi hefyd bod angen i'r neges yna lanio. Bod angen i'r neges yna fod y neges da ni gyd mewn rhyw ffordd neu gilydd yn ymateb iddo fe. So, awn ni trwyddo'n sydyn y 4 lle mae'r hedyn yn glanio. Yn gyntaf, mae'r hedyn yn glanio ar y llwybr caled. Nawr, pa fath o berson ydy'r person yma? O, falle bod e'n berson sydd yn clywed neges Iesu, ond falle heb i ddeall yn iawn. Neu o leia heb adael iddo fe gyffwrdd i calon nhw. A da ni gyd yn gwybod sut brofiad ydy hwnna'n dydan. Chybod, da ni gyd yn gallu gadw i bethau fynd dros yn pen i weithiau. Neu falle bod rhywun wedi deitha chi bod yn mynd mewn trwy un glist a mynd allan trwy'r glist arall. A mae'n hawdd i ni fod felly hefyd efo galwad Iesu. A da ni'n meddwl hefyd am bod y tir caled yma fel sort of pobl enwog sy'n gwrthod neges Duw. Tybod fel Richard Dawkins a rhyw atheists enwog felly. Ond y gwir amdani yw, does dim rhaid i ni fod yn fatha Richard Dawkins i wrthod
neges Iesu. Achos mae sawl peth bach yn gallu neud i ni galedyn erbyn y neges. Da ni gyd ydydan weithiau yn mynd trwy brofiadau anodd. Da ni gyd falle wedi wynebu siom. Da ni gyd wedi ffeindio'n hunain yn rhy brysur falle i roi amser i neges Duw. Neu da ni, rhai ohono ni, falle wedi cael profiad negatif o'r eglwys a Cristnogaeth yn y gorffennol, a bod hwnna falle wedi cau y drws ar y pryd i'r neges ynglyn â Iesu. Os da ni'n onest, da ni gyd falle wedi bod yn y lle yna o'r blaen, lle da ni wedi clywed y neges, ond ar y pwynt yna falle ddim wedi gadael iddo fe blannu ei hun, ddim wedi ymateb i'r neges. A falle bod rhywun yma bore yma, falle mai dyna lle ydych chi. Ond peidiwch roi lan, achos mae Iesu'n cario ymlaen i rannu neges a rhoi allan i gariad. Felly mae yna wastod cyfle newydd i ymateb i air Duw. Mlaen at yr ail senario, sef y tir creigiog. So beth sy'n digwydd yn y senario yma yw fod yr hedyn yn dechrau tyfu, a mae'n tyfu yn sydyn, oherwydd bod yna rhywfaint o law a rhywfaint o heulwen. Ond achos bod dim pridd da yna, achos bod lot o gerrig yna, dyw e ddim yn cael gwreiddiau go iawn. A falle mae'r math o beth sydd gyda ni fan hyn ydy rhybydd am ffydd falle sydd dim ond yn seiliedig ar brofiad ac emosiwn. A falle yn anhofio pa mor bwysig ydy cael gwreiddiau. A falle bod hwn yn her sydd angen i Darren glywed heddiw. Chybod, ar ddiwrnod eich bedydd chi, mae'n exciting, yn dydy? Ti'n excited, Darren? Good, da iawn. Ond ddim bod fi eisiau burst y bubble cyn i ti gael dy fedyddio, ond fe ddim yn exciting trwy'r amser. A'r her ydy, sut da ni'n cynnal yn ffydd, ynde, pan mae pethau anodd yn codi mewn bywyd. Sut da ni'n cynnal yn ffydd pan dydy pethau ddim cweit mor exciting, a'n profiadau ni ddim cweit mor felys ag ydyn nhw heddiw. Ac felly mae Iesu'n rhybuddio ni fan hyn i ni wneud yn siŵr bod yn gwreiddiau ni mewn mwy na dim ond emosiwn a dim ond yn profiadau ni. Ac un o'r ffyrdd da ni'n gallu cael gwreiddiau yn Iesu ydy trwy fod yn y Beibl, fod yn rhan o eglwys, achos mewn eglwys da ni'n gallu helpu'n gilydd, da ni'n gallu cario'n gilydd pan da ni'n baglu weithiau. A dwi'n meddwl mai un o'r pethau mae Iesu'n rhybuddio fan hyn ydy rhybuddio ni i beidio trin Cristnogaeth fel ffad. Chybod? Dwi a Darren wedi bod yn da ni coes yn gilydd dros y flwyddyn, bod da ni yn rhyw suckers am fads weithiau, yn dydyn? Ac un o'r fads, mae'r ddau o ni wedi mynd trwyddo, ydy beics. A mae'n ffad drud fel mae'n gwragedd ni'n gwybod. A fi'n meddwl, mae'n bwysig bod ni gyd jyst yn neud yn siŵr, ynde? Mae nid ffad ydy Iesu Grist. Nid ffad ydy Cristnogaeth. Nid rhywbeth sy'n neud ni deimlo'n dda heddiw a bod ni'n meddwl am rhywbeth arall i neud ni deimlo'n dda wythnos nesaf. Mae ymateb a troi ddilyn Iesu Grist, nid ffad yw e, mae'n rhywbeth, os ydych chi'n dal gafel yn ddyfod go iawn, mae'n rhywbeth sy'n efo chi trwy eich bywyd chi, trwy'r dyddiau da ac hefyd yn graig trwy'r dyddiau anodd. Mae'n benderfyniad i roi gwreiddiau yn Iesu Grist. So trydydd un, yr un sy'n dod i'r pridd sydd yn llawn draen. So yn y pridd yma, mae'r gair yn tyfu, ond mae'n cael ei dagu gan y draen. A mae yna lot o ddraen o wahanol fath yn bywydau ni gyd yn does. Da ni gyd yn gallu gadael i bethau eraill, falle, tynnu'n sylw ni oddi wrth Iesu Grist. A weithiau, mae'r pethau eraill yma
Maen nhw'n gallu bod yn bethau da ynddyn nhw eu hunain, chybod, fel eisiau gyfalu ar ôl yn teulu, eisiau cael swydd dda, beth bynnag. Maen nhw gyd yn bethau da ynddyn nhw eu hunain, ond da ni'n gallu weithiau gadael i bethau da hyd yn oed gymryd lle Iesu yn bywyd yn dydyn. A mae gyda nhw ymadrodd da yn y Saesneg, don't let a good thing become a God thing. A mae hwnna'n ddweud da yn dydy, don't let a good thing become a God thing. Chos pan da ni'n gwneud hynny, da ni'n gallu gadael i bethau dynnu sylw ni oddi wrth yw ac oddi wrth Iesu. Pan da ni'n troi at Iesu, dyw e ddim jyst yn un peth sy'n ymladd am yn sylw ni, ond yn hytrach mae e'n dod y prif beth sy'n wedyn yn helpu ni wneud sens o popeth arall sy'n mynd mlaen yn bywyd ni. Wedi deud hynny, does dim byd o'i le ar ambell trip i weld Metallica o hyd. Ac felly at y pridd da, y pridd olaf. Sef y person sy'n clywed y gair, yn ei ddeall, yn ei dderbyn, ac yn tyfu mewn ffydd. Mae Iesu'n awgrymu fod ffydd sydd wedi wreiddio go iawn ynddo fe, yn ei gariad, yn ei addewid, yn ei ras bod chi'n gwybod bod e'n ffydd go iawn, achos bod yna ffrwyth yn dod. Nawr, da ni gyd, neu rhai ohonoch chi sydd digon ffôl fel fi, wedi trio tyfu pethau yn eich gardd. A da chi'n gwybod bod wedi tyfu go iawn pa mae'r ffrwyth yn dod yn dydach. Ac yn amlach na pheidio, dim ffrwyth yn dod o unrhyw beth nes i blannu'n gardd ni. Ond mae'r un peth yn wir efo'r Cristion. Os ydy rhywun wir wedi gwreiddio i ffydd a'i fywyd yn cariad ac addewidion Iesu Grist, mi fydd yna ffrwyth yn dod. A jyst yn y flwyddyn, dwi wedi cael y fraint o adnabod Darren. Dwi wedi gweld newid yn ei fywydau. Dwi wedi gweld mwy o heddwch yn ei fywydau. Dwi wedi gweld o'n dangos diddordeb mewn pethau gyda fo dim diddordeb ynddo blwyddyn yn ôl. Ac i fi, mae hwnna'n arwydd fod yr ysbryd glân yn byw nawr yn ei fywydau. Bod e wedi credu mewn rhywbeth sy'n mynd i gynnal trwy'r amser da a'r amser anodd. Bod e gobeithio mynd i fod yn dad hyd yn oed gwell na beth oedd e cynt. Bod yr floatiles mynd i fod hyd yn oed fwy perffaith nag oedden nhw cynt. Ond yn fwy pwysig bod gyda fe heddwch nawr. Oherwydd bod e'n gwybod bod y Duw nath i greu hefyd yn Dduw sydd wedi garu a'i dderbyn e. Yn braint ni fel eglwys bore yma yw cael bod yn dystion i'w fedydd e. Ond cofiwch, dydy bore yma ddim jyst ynglyn â Darren. Da ni gyd yn rhan o beth sydd yn digwydd yma bore yma. A mae'n alwad ar bob un ohono ni i ofyn sut da ni yn ymateb i'r neges yma gan Iesu. Pa fath o brydd ydyn ni? Oes yna ddraen yn bywyd ni, da ni angen clirio mwyn rhoi lle mwy o le i Iesu. Mae stori'r Dameg yma yn herio ni gyd. Mae heddiw yn ddiwrnod mawr i Darren, ond fe allai fe fod yn ddiwrnod mawr i chi hefyd. Felly peidiwch jyst bod yn spectators, ond gofynnwch chi hefyd be mae Duw yn galw ac yn rhoi i chi yn ei gariad bore yma hefyd.